Kardam kadu kawe kar BTC 2.0 YouTube channel long kilangara do ano pas tamil la pen pinila so video long nali tum hanna kiwan pila bang ke voreng warsai putak sinang wat piglo kopia voreng warsai ma kon ana post vacancies doma ka apply nang ji koson ma last date kuman tuma la so details la bang ke non nali tum la so video long si hek bon long nali tum la so YouTube channel long jok sinang ko hamre milang kulega jingon pen subscribe kon la pen video nali tum share kon kon tane non pathiek pen voreng warsai putak le lang pononang la pen che than pononang tane non pathek pen chithan pon lonang kopia wareng warsai ma nali tum stame thek pon long ekpo po samen la bangke nali tum screen long thek pon long ekji grade 4 la pen grade 3 a post la pen vacancies kadu ka pen dak 569 an vacancies mate a post dak paklang pon iglo organization la bangke CSB mate BTR qualification la bangke 8 pass ta chok la pen apply mode la bangke online lapen application ki pinangji la bangke nali tum thek pon lang po 350 lapen ka apply start pon la bangke 7 April ben si cheng pon no lapen last date of apply la bangke 21 April 2025 si last date la takte non ang ton pen alam chithan pon na dag 4 April 2025 the Central Selection Board mate Bodoland Territorial Council ahin pestame official notification dak publish pon iglo voreng warsai APUTHAK adu ka pen 569 an vacancies paklang lo kapre ga department along pen la pen ason thak dak Bodoland Territorial region mate BTR of the total la bangke 569 vacancies la pen there are 295 vacancies for grade 3 la pen 275 vacancies la bangke grade 4 afan p pon iglo la sining ke hanga bang pu abang phi tum nani tum online jog don iktame la pen kopi pia department long se ki pon ma plotang te dak PWD la pen education forest irrigation agriculture la pen skill employment la pen entrepreneurship information and public relation la son dak agriculture department la haya long se a department long se la sovereign oversight la bangke kaduga even pangrong pet pen 569 an la bangke paklang ponik la la sinon ang ton pen alam chithan sinang la pen nali tuma thata hai kopia thesi la ke BTR oversight oversight le ke than ma pui stamina li tum lang igon la pen nili na than pachini ponik po la pen post amen la bangke the grade 3 la pen grade 4 lo la pen total post la bang nili pulo amata 569 and dak people lo la son thak da grade 3 at tum phan thak pono 294 grade 4 afan 275 an da ke thak pondo la pen department ahin lang dam lo pulte nani tum thek longji copy pia department ong se ke thak pon ma pulte PWD la pen education forest la pen irrigation agriculture la pen skill development la pen entrepreneurship la pen department of SEED la pen information la pen public relation la pen INRPR la pen agriculture department la hai hoisi dak paklang pon iglo organization lang dam lo prote Bodoland Territorial Council la hin me se paklang pon la advertisement number na tum lang pon igo education qualification mate ke char leng deng puthak dak lang dam lo pulo tang na tum theklong si LDA la pen junior assistance la pen aesthetical la pen assistance mate computer assistance aphan la bangki bachelor degree an unang po la pen internal editor aphan bangke dak bachelor degree unangji la pen library assistance aphan stame bachelor degree la pen storekeepers la bachelor degree unang po la pen agriculture extension assistant la pen field assistance la pen dak primary investigation la pen dak grafter la ya tum phan bangke SS pass ta chok la pen supervisor aphan bangke 12 pass stame chok ekji son la thak dak field man la pen power sprayer la pen duster operator atum stame SS pass nangji antum dak thelongji la pen INPR la bangke SSLC pass nang po la pen grade 4 afan bangke class 8 pass anta chog exi la pen angton pen details la bangke nalitum advertisement alo long pen an ke to pondo la so advertisement alo along nalitum lang pen sistame chini ponik po la pen other details of BTR recruitment la bangla son arta puthak lang nam lo pulote 18 pen 40 years atum dak jogdun longji ason da thalang nitum da age calculation ponji 1st January 2025 pen si dak cheng calculation pon po la pen
Putra residency da kitok ponto candidate must be permanent resident of Bodoland Territorial Region BTR of Assam lapen employment exchange la bangta nalitum online pen ka apply employment exchange se pidunangi puta dak tok ponno lason athak application fee puthak chethanamte MOBC lapen OBC atum 350 lapen 250 la bangke SC ST candidate atum man lapen payment la bangke online channel itum payment nangpo lapen selection process la bangke nalitum dai written exam lapen oral interview si padopon po full marks nalitum tak 100 theglongji lapen lason athak dak written exam along 80 marks and dak padopon po oral interview upon dak 20 marks and pipon do lapen subject la bangke general English general knowledge lapen special dak emphasis B ponpo lapen on BTR lapen nason tada Assam logistical reasoning lahaya huilo and ponek po kay apply ningji nanitum online se apply nampo lapen ada labang ke 7 April ben se cheng pono last day 21 April lo lapen notification da publish pon labang ke 4 April lapen apply start labang ke 7 April pelo end of apply labang ke 21 April 2025 no lapen important links nalitum dakwang iglo pulo theglongji apply forms tamina nalitum dapel long ponik po official notification lain ta nalitum dakpen details long ponik po lapen isodalam penili nang pu iglo copy athisi laki BTR over engwer sile dak kithan pon ma pulo so puthang nili non advertisement ingpu po na peklang ponik po nalitum apan lapen nalitum na dak thek ponong po advertisement alo lapen aso advertisement alo long ke topon ason nalitum dak thek longji Bishunat lapen Sonitpur district Udalguri district lahaitum stame la so overing over side long bangke jog dun long mate apply dun long pusi dak topon athima Bishunat lapen Sonitpur district stame ilikarbi akhayatum do alang litum stame pa jog dun ignang mate pa try dun ignang pusinili la so overing over side stame paklang pon iglo la si nalitum sere gon pachini gon hodak stame ilikarbi tum do igo alang litum stame pa try dun nang long long le banga afidalam lo stame kabor idun simi lapen ka try dun simi lapen na hello advertisement alo lo detail salam dake topon do iglo lo so advertisement alo anta nili WhatsApp group Telegram channel long stame nili kang ton pen pipon ik thalo lapen dak ke topon pen an do iglo sila dake to ana son bang nili nonali tumpan na piklang pon ik thek det po maten an than pachini pon ik thek det po na sipinia video lon ang than pon ji la bangkel an cholo son update na litum kilong ver je pan pura la so YouTube channel na litum subscribe igon